Assalamu alaykum manga kabalubug. So, yari na in request niyu kaku', maglutu' kitaniyu sati. First time ku naghinang ini, first time ku tuud naglutu' ini, wayruun siya naka-perfect sa' pwede niya, kita' niyu da isab ba, masarap na in sati natu' yan. Mag-start na kitaniyu maglutu' manga dangan. Awn aku duun atay manuk, piyabukalan ku na in bakas para maigil langsa niya, pag'ubus iban yan drumstick chicken niya, awn na paasim manuk, mas masarap manga dangan bang awn sapi'. Sa' subay niyu palunukun na, kasi awn aku bakas bagay tiyuun-tiyuun in sapi' na matukas man in sapi'. Ayaw, minikit sa liug niya, binungkul siya. Uy, na, binungkul siya manga 2 bulan. Uy, hindi siya binungkul ng 2 bulan. Pag'ubus yadtu manga dangan, i-marinate natu' sadja siya. Yan da isab in manga ingredients. Pag'ubus butangan niyu in food color para bukun na mumudas in color sin manuk. Bang kamu. Pag'ubus natu' mag-marinate manga dangan, mag-proceed na kitaniyu next step. Duun na pinggan yaun, nagbutang sadja aku tirigu, cornstarch, pag'ubus achuete powder, atawa food color manjari. Then, curry powder, pag'ubus sukal pula, then biyutangan ku na hangka basu tubig. In ingredients tuud ini, in dry ingredients ini, para ini ha sauce natu'. Pag'ubus, lamukayun mu lang siya hanggang ma-dissolve in katan sin dry ingredients yadtu. Pag'ubus natu' mag-mix in manga dry ingredients yadtu manga dangan, maggisa na kitaniyu sin pamapa. Naggisa lang aku duun sibuyas, bawang, kamatis, dulaw, iban na sin luya. Gisahun natu' sadja yaun hanggang sa lumunuk katan in manga pamapa ini. Pag'ubus yadtu, manjari na kamu magbutang duun asin, iban sin paminta. Depende na kaniyu pampalasa. Pag'ubus nagbutang lang aku dayn duun duwang kasulag lara, kasi di' kita mabaya' na malara in sauce sin sati natu', kasi pang-breakfast man yan in sati. The best siya pang-breakfast. Bang bihadtu na in lunuk niya, manjari natu' na siya igun. Pag'ubus natu' maggisa sin manga ingredients manga dangan, i-blender natu' na in manga nagisa natu' pamapa yaun. Bang kamu wayruun blender, manjari kamu umusal pipisan para mapinu tuud siya. So aku yaun in iyusal ku hand chopper yaun, way na pag-usal kurente. Yan na, malingkat da kuman sa multi-purpose siya. So bang biya' na in pinu niya manga dangan, pwede na yan siya kasi lamud natu' yan siya ha sauce. Kita' niyu na isab in chopper yan, mapinu ra kuman yan na. Next yadtu manga dangan, duun na kaserola yan, nagbutang na aku duwa baril tubig. Uy, hindi ka magbubutang ng duwa baril tubig kasi maglalanaw na yan. Pag'ubus, ibutang natu' sadja in napipis natu' pamapa kaina. Then duun, ha lawm sin kaserola yaun, ipaglamud natu' da iban tubig. Nagbutang na rin aku dayn duun hangka basu gata' yaun. Pag'ubus, in biya' kaina mixture yadtu, ibutang niyu na rin duun siya. Make sure saun niyu marayaw, ha? Pag'ubus yadtu, lamuy-lamuy natu' sadja siya. Ampa natu' siya pabukalan manga 2 adlaw. Hindi ka magpababukal ng 2 adlaw kasi na, hindi na yan maluluto, hindi mu na yan makakaun kasi kapu-kapuhun na siya na. Pag'ubus yadtu manga dangan, nagbutang na aku run peanut butter. Awn kaibanan di' magbutang peanut butter, sa' aku, try ku butangan peanut butter bang siya masarap. Pag'ubus yadtu manga dangan, pabukalan natu' sadja siya manga 10 minutes. Pag'ubus yadtu, manjari na kamu mag-add dayn duun salt and pepper. Depende na ha panlasa niyu. Sa' tansya-tansyahun niyu sadja, bang kamu mabaya' sweet atawa medyo maasin-asin siya. Yan, yan manga dangan, pakuluun natu' sadja siya. Pag'ubus, siyempre, subay niyu kinaman, para biya' diin niyu kakinaman, bang niyu di' kakinaman, unu-unu. Siyempre, dangan, kinaman niyu isab para ma-adjust niyu in lasa. Iban bang kamu mabaya' malihaw in sauce, ganapan niyu na sadja tubig. Sa' aku, okay na kaku' in biya' yan. Pag'ubus, piyakuluan ku lang siya manga 8 adlaw. Hindi ka magpakabukal ng manga 8 adlaw kasi na masusunog na yan. Yan na manga dangan, lutu' na in sati natu'. Wow! The best da kuman ini pag-breakfast ha, iban sin kahawa lubug. Yan. Way ku ra tuud na perfect in sauce, pero kaku' okay na ini, medyo malimu'-limu' siya na maasin-asin konti. Yan na in sati natu'. So please like and share, magsukul.